Aduh. Set ini hari nawer habis banyak gua. Ya kali-kali bidua tumben gua. Aduh. Besok bini masak apaan ini gua nggak megang duit. Ampun, ampun dah. Nah. Duit itu. Kagak ada orang. Nah, kagak ada orang nih. Nah, buka nih. Udah terang lagi nih tempat nih. Bujuk buset, gue pikir mah apaan, gue udah girang-girang, gue tendang-tendang. Sialan banget duit mainan. Kacau kawan.